Günlük 6.000 liraya Dubai'de 2022 model Ford Mustang GT500 kiralayabiliyoruz arkadaşlar. Türkiye'deki fiyatları merak ediyorum, bilmiyorum günlük ne kadar veriyorlar kiraya. Şu an burada bu aracın fiyatı 3,5 milyon TL'ye geliyor, TL bazında. Şimdi yan tarafa gel, önünü de gösterelim. Şu sesi bir duymanızı istiyorum öncelikle. Şöyle, bu araç Dubai'nin Şahil Doğanı gibi şu anda. Çünkü herkeste bundan var. Ama gerçekten keyif aldığım, kullanmasını sevdiğim bir araç olduğu için arada kiralayıp böyle geziyoruz. Şimdi gideceğiz. Keyfimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.